Make una see beautiful Danielle. She don come out, sexy, beautiful young lady. She don show like mama, like pikin, intelligent brain, everything sobobo for our queen Danielle Yul Edochie. We love you so, so much. Despite all the thing wey e dey happen, you no care. You still dey gidigba. My people, make una come see so. A lot of people dey talk say our own beautiful Daniela Yul Edochie, the way she dey do, dem no like am. But make una see Yul Edochie now, the way Yul Edochie take dey behave for the media space. Wetin pikin no do, papa dey do am. What did you expect? Despite all these things, but these children have not come out one day to give their papa woto woto. If na some children, their papa sef go tire for the media space. Fear no go even let am even show face again. But they just let the papa be. They no mind their papa at all. And they are still doing their daily activities, which is so necessary for them. No be say they no get sense o. They know wetin dem dey do, my people. Just imagine papa wey e get children full everywhere. At the end of the day, e no use sense, e no use precaution. Your children no be small children, dem be adult for that matter. Ah, Yul Edochie, you have lost it. Yul Edochie, you don miss am long time ago. Why can't you just come back? Make you come rethink, repackage yourself again and ask your children, even you need to ask for your children forgiveness, because as it is like this, you don offend them o. You are affecting their morality. You dey affect their mental health. You dey affect them in all ways. Papa wey you just sit down, e no dey think at all. E no even dey shake of wetin e dey do for the media space. E just think say all is alright, and whereas all is not alright at all. My people, I greet all of una according to time una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God wey dey for heaven go dey bless una. Dem say no be small thing person no go see unto side chick matter. Side chick, hey, wey una know wetin dey pain some women or some girls when e dey follow our Queen May dey give am woto woto. Dem know say Queen May don spoil market for dem. Yes, imagine wife come gallant pass side chick. Just imagine, imagine wife children sef gallant pass side chick children. Omo, e dey pain o. E just dey pain dem. So their heart now, their body, their leg, e no fit reach ground. Na im make am dem dey find all means. Dem say, hey, Queen May do this, Queen May do that. How dem no go begin dey lie for the Queen May head when dem know say Queen May don spoil market for their hand, market wey e better before, e no come dey okay as e dey. Na im make body dey pepperize dem, my people. Wahala no too much. Wahala for dem wey you never see am, the wahala as e take dey, my people. May Edochie no send their papa, neither their mama. She no care. Some people go dey say, ah, May is gotten to her. Wetin e wan got to her? E gotten to her children. Yes, e really affect those children, because una know say children dey like make papa, mama dey together. Yes, have fun, gist, but at the end of the day, na one dem come dey see. Dem no come dey see the other one. It is painful. It affect them. But life goes on. Na May dey cover the space of papa, cover the space of mama. How Baba God no go bless this woman? E no dey easy at all. Try and think am say when some people go dey talk say, ah, May, May this, May that. I no know why some people, whether their sense dem tie am put for their house before dem dey comot come begin dey talk. May has been the credit in the home. Na so our Pete let us know. Has been the source in the home, has been the one helping the children, has been the one doing everything for even Yul Edochie. So what are we talking? Wetin we dey talk for here? The message is clear, very clear. The message no even need make person come even dey add, dey join, or dey remove from inside, my people. As I just dey talk to una like this so, I just dey happy say My people, una no see our Daniela? As Daniela take dey very, very educated, yet e dey see all these things wey dey happen for the media space. She concentrate for her school. She no mind all those things make e wan distract her. As e papa wan take use second wife matter take distract am. She no listen at all. She no want make that one come be the caricature wey e wan dey disturb her career. But she just dey waka do her own thing, make sure say she dey okay and everything gonna dey alright. My amazing people, if I no like Daniella, wetin I get like this? Daniella na lovely soul, better pikin wey get better sense, better pikin wey sense arrange for. Just see her now, doing like her mother, because her mother na very, very intelligent young woman with computer guru. Na so our Pete Edochie let us know. E say May Edochie na person wey e get sense and computer guru come join am. Omo, no try that side o. May Edochie has been a very hardworking woman wey dem no dey try. May Edochie don dey do a lot of things. Na im make Yul Edochie bin wan run am together, say polygamy, both Judy and May, so that e collect for here, e enter for here. But May Edochie don already send am. E don already see the man wey e dey deal with. E don already know the kind of person wey Yul Edochie be. Na im make am use hand take beat chest. E come talk am gidigba say, Yul Edochie, e cannot work this way. You cannot eat your cake and have it. E no waka that way. Say you don already break the rules and regulation. You don already comot everything wey you no suppose to comot. At the end of the day, you wan come dey sweet talk. E say e no work that way. E no go listen. E no go collect the abeg. Make Yul Edochie collect im own abeg back. Make e use am take sleep, use am take eat. Say im don already dey im lane, because e and woman wey e know e worth, woman wey e sabi, and woman wey e love e children. E no want make one woman there come dey begin dey use children take dey toy. Na im make am say everybody waka dube your side, leave my pikin alone. My people, una remember say May Edochie even let us know say e no get strength, e no get power when you take dey do explanation for your children, say this is your stepmom. E no want. Na im make am e talk say everybody do your own. I am not a party to this. I can never be a part to this. I no fit dey explain this kind thing to my children. How I wan take start am, how e wan take end am. Na im be the koko wey Yul Edochie no understand about May. My people, this one sweet me for body brekete. E make me jellificate because May Edochie give am to Yul Edochie woto woto, left side, right and back. In fact, Yul Edochie sef come begin dey cry. You no be small thing o, as May Edochie take give am to am. I like woman wey know their worth, wey know their value. No let any man come do you shege, neither barawo.